lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing kapayapan at lugud ning Dios manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak mu naman pu. Kabang susundu taya pu iting kapagmasusyan, king mipnung kapagkumbaban, manyawad tamu pamang pakalulu at lunus king Dios, ban patawaran na la ring kekatamung kasalanan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Gloria in excelsis Deo. Kapayapan karing taung keyang kaluguran, ligaya king Dios king matas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kapamilatan ning bie at kamatayan ning Anak mu, pepakit ne kekami ing mabatung dalan papunta king bie at lugud. Bustan mung ing api ning keyang Espiritung milalablab karing pusu mi, ban asakwil mi ing mayan a pamakipagkompromisu king dewakan, matbud a kapayapan at tahimik a pamakinayun king keyalan katuliran. Gawan mu keng tapat at matulid kalupa nang Jesus, ban akayabe na abili mi ing kaburian mu't lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Deting opisyal uli nita, minta la king ari, at sinabi ra kaya, "Kailangan yang paten ing taung iti. Alang dudang sisira na la lub ding sundalus a mitagan kilub ning syudad, antimurin ding sablang memalen, pauli ning pamagsalita nang anti kanyan. Talagang aliwa ing kapakanan, nune ing kasiran ning balen ing panintunan ning taung yan. Atyu karing gamat yu, daptan yu kaya ing buri yu," nganang mekibat ning Aring Sedesias. "Tutal agyang ari ku, ala na kung akarapat laban kekayu." Inya kinua re pin i Jeremias, tinali reng lubid, at bildug de king talaga ning Prinsipe Melkias, ing talaga kanita king patio da ring guardia. Ala yang danum ing talaga, burak mu ing digpanan nang Jeremias, at mibasul ya king burak. Inya ibat king palasyu, i Ebed-melec pinta ne ing ari, ba neng pakisabian. "O aring ginu ku," nganang sinabi, "ding taung den magkamali lang maragul king depatan dang yan kang Jeremias. Inugse re king talaga, at siguradung mate ya karin king danup, anti ning ala nang pamangan keti king syudad." Inyang dimdam ning ari iti, Inutus na kang Abimelec a Cusita ing anti keni. Mituki kang atlu katau, at isaka ye ibat king talaga ing propeta Jeremias, bayu na akwang mate karin. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, datang ka Ginu at saupan mu ku. Datang ka at saupan mu ku. Tutuki tamu pu king pamagkanta. Datang ka Ginu at saupan mu ku. Datang ka at saupan mu ku. Datang ka Ginu at saupan mu ku. Datang ka at saupan mu ku. Ing Ginu, pekiramdaman na ing aklis ku. Inangu na ku king aun ning kasiran at king burak a mapekat. Tiklu na la ring bitis ku king batung masias, at pekatatag na ing kakung paglakad. Datang ka Ginu at saupan mu ku. Datang ka at saupan mu ku. Bibili ne king asbuk ku ing bayung dalit, ing dalit kapurian king Dios tamu. Dakal la ring manakit at miatdanan takut, at papisapanalalig na la king Ginu. Datang ka Ginu at saupan mu ku. Datang ka at saupan mu ku. Dapot ing Ginu parati na kung agaganaka, kening bili kung makalunus at maluka. Ika, O Ginu, ing talapangabus ku, ika ing kasaupan ku. O Dios ku, e ka sana paibalam. Datang ka Ginu at saupan mu ku. Datang ka at saupan mu ku. Datang ka Ginu at saupan mu ku. Datang ka at saupan mu ku. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. King uli na deting e mu nanung karakal a talapatutu, a mengaring bigang makapal a makapadurut at lililung kekatamu, itamu man, sukat tamung iwaksi ing nanumang maging sagabal, lalung-lalu na ing kasalanan a pipigil kekatamu. Kambe ning pamagparati, manatili tamung mabilis a pulayi king ligligan a arapan tamu. Kang Jesus tamu ipamisan ing pamaglalawe tamu, uling kaya magmula ing kasalpantayanan tamu, at ya ing babie genapan kaniti. Ya e ya pepaisira lub pauli na ning krus. Bagkus, pauli ning tulang makapanayak keya. E na pekabiang ing kamarinayan a mamantabe king pamangamate king krus. At ngeni, atyu king wanan ning trono ning Dios. Isipan yu itang delanan na, nung makananu nang pibata ing e mu nanung sama ra ding taung palpikasala. Ban e kayu mitakal at minalub. King pamakipagkal yu king kasalanan, anggang ngeni e yu pa kailanganan ing lumaban angga king puntu ning kamatayan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding tupa ku makiramdam la king siwala ku. Kakilala ku la, at ila tutukyan da ku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Dinatang ku ban magdalang api keti king labuad, at e ku na naman mikakaluku kaniti. Atin metung a binyag a sukat ku pang tanggapan, at e ku mipaindatun anggang e matupad iti. Isipan yu galang king dinatang ku keti ban magdalang kapayapan king yatu? Ali, sasabian ku kekayu, ing darala ku pamisagsagan. Manibat ngeni, ring lima katau atyu king metung a pibale-bale, misasagsagan la. Ring atlu laban karing adua, at ding adua laban karing atlu. Misasagsag la. Ing tata laban king anak a lalaki, ing anak a lalaki laban king tata, ing ima laban king anak a babai, ing anak a babai laban king ima, ing katuangan a babai king manuyang a babai, at ing manuyang a babai laban king katuangan a babai. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Ku pu balu nung linwal no keng asbuk yu o dimdam yu no keng aliwang tau reting mapilan a amanu. Sabian da pu, ban kanta, ban kanita, ala na lang asabi makanini. Ban ala na lang asabi. Ban ala na lang asabi, manahimik ta na mu. Ban ala na lang asabi, tuki ta na king buri da. Ban ala na lang asabi, lawan ta na mu nanu ing karela, tsaka ta na makiabe kareta. Siguru pu, linwal na rin kareng asbuk yu ita. Uling e ta buring ating pate. Uling e ta buring ating gulu. Nga pin sabian tamu, ban ala na lang asabi, tahimik ta na mu, tuki ta na king buri da, nung nanu nang gagawan da, tukian tamu. Atin ku pung pisan, mag-obra ya pu king Karin pu, dakal pu kanu anomalya. Dakal pu kamulangan ampong katiwalian a mipapalyari. Lantaran ing gagawan da. At ini pung pisan ku, mapipit na ya pu lub kening obra na. Mapipit na ya, e na balu nung tuki ya o nanung gawa na. O neng dimdam ku ne pu kaya. Ban kanta, ala na lang pung asabi, Among. Makiabe na ka mu ketang nung nanu ing gagawan da. You know why? Uli pung potang sinalansang ka, Potang itang gagawan da, e mu gewa, siguradu pikasaman da ka. Siguradu, they will hate you. They will hate you. E da ka buryanan. Baluan yu pu, ikatamu, king pamibie-bie ta, maralas pu gagawan ta ini. Nya pin neng minsan, nanu pung mas buri yu? Itang mikaluguran tamu, agyang mipaglaram kata? O itang agyang e ta mikaintindi, ing katutuan atyu ya mu sana king arapan tamu, ban kanta gisingan na katamu agyang masakit? Nanu pung buri yu? Mikaluguran tamu, agyang king kalaraman, ban kanta mu, okay tamu, ban kanta mu, alang pate, mipaglaram ta na mu, ban kanta payapa ing eganagana? O okay mu na, agyang e ta mikaintindi, ing mu sanang katutuan ning atyu king arapan tamu? Uli pung dakal pung beses king pamibie-bie tamu, panintunan tamu pu itang kametungan, unity, unity, unity. Uy, ita pu ing panintunan tamu. Pero king kakapantun tamu pu ketang ali sana pamisagsagan ampon sana kametungan, neng minsan pu akakalingwan tang manalakaran. Akakalingwan tamu nanu ing tutu. Kukompromiso tamu nanu ing atyu king pilubluban tamu at nanu ing dapat tamung gawan king pamibie-bie tamu. Kasi ban kanta ala na lang asabi, ban kanta ala nang pate, tuki ta na mu ketang buri da. Ban kanta, abe-abe ta na mu, atin ta pin naman unity, atin ta pin naman pamiyabe, pero akakalingwan tamu pu ing manalakaran. Makanyan ke pung akakit maralas ing pisamban kareting panahun a reni. Pota pung migsalita ya ing pisamban tungkul pu king katutuan karing imoralidad, sabian da pu ring dakal, lalu na pu nung mag-Facebook kayu, akit mu kareng comment, sabian da, "Dapat e makialam ing pisamban ken." Potang pisasabian patayan, potang pisasabian deting pemate da king pauli ning droga, "Dapat e makialam ing pisamban." I kekatamu pung kabaryu, kabalen, i Bishop Ambu pu, potang magsalita ya, kapilan mu pu, megi yang trending i Jello, uling i tatang na, dekap de, at i Jello mete ya. At nanu pung milyari, nanu sabian da kaya, ba-bash de pu. Dapat e makialam, isyung lipunan ni, isyung sibil, dapat keng kang pisamban. Pota pung pakanita, anti tang kukompromiso, itang katutuan ampo itang dapat, at anti ya tayang lalako ing Apung Ginu, kareting puntu ning pamibie-bie tamu ngeni. Ban kanta ala lang asabi, manahimik ka mu. Ban kanta okay-okay tamu, manahimik ta na mu, ala ta sabian. You know, ali pu makanyan ing tuturu na kekatamu niting ebanghelyu at deting pamamasa kaniting aldo. King mumunang pamamasa pu, i Propeta Jeremias, migsalita ya pung katutuan. Anya pin sasabian na, tutuligsian na la reting taung sasamba karing dios-diosan at tutuki kareting karelang panginuan. Nya pin nanung gewa da kaya, buri da pu paten de. Ing gewa da pu, bildug de pu kanu king talaga, king balun, maburak. Nung malyari pu, pwede pu kanung mate karin. Pero menalakaran ya pu king katutuan. Ali mu ban kanita, okay-okay la, ban kanta ma-smooth ing kayang pamibie-bie. Menahimik na mu, ali pu. Nune, ing gewa na, tinalakad ya king katutuan, biasa yang menalakaran king pamibie-bie na. In our gospel, king kekatang ebanghelyu, i Jesus mismu makayaliwa ya pu ing sasabian na ngeni. Makayaliwa ya pu karetang eganaganang balu tamung anyawaran nang kapayapan king pamibie-bie tamu. Pero ngeni ngana, magdala kung ali kapayapan. Nune pamisagsagan. Pamisagsagan nukarin? King pamilya. Ing tatang, akapate ne ing anak a lalaki. Ing ima, akapate ne ing anak a babai. Ing katuangan, akapate ne ini, akapate ne ita. At ing pamisagsagan a mapalyaring mipalyari kekatamu. Tutu la pu reta. Uling, potang sinabi ta ne pu itang, ban kanta ala na lang asabi. Kukompromisuan tamu itang katutuan at itang atyu keng pilubluban tamu. Baluan yu pu nung dinan tayang image. Balamu, atin kayu pung refrigerator king bale, ref. Ninu pu ring ating, ala pu, e pu usu ing refrigerator kene? Ali pu usu ing, atin la pu. Itang potang ing yelo pu, e ne man agad-agad ketang freezer, e ne man pu agad-agad makapal ta. Bagya-bagya, ditak-ditak, mikakayelu ya itang refrigerator, itang freezer na pu. Ditak-ditak, anggang potang kapal ya, kakapal ya, at kumatmu ya pu itang freezer na mismu. Bakla mu pu kanu makanyan ya itang potang sasabian taya itang, ban kanta ala nang pate, ban kanta ala na lang asabi. Potang ditak-ditak pu pala, sasabian taya ita, at kokompromisuan tamu nanu ing atyu king pilubluban ampo itang tutu. Ditak-ditak kakapal, kakapal, kakapal itang yelu. Angga king mandimlata na, magdimlata na, pati ing kekatang isip at pusu, kareng mipapalyari king kekatamung pamayanan. Angga king e ta na balu nanu ing katutuan. E ta na balu at e ta na biasang manalakaran, uling bala tamu okay naman, marimla naman, ala naman pate, de, okay na. Nya pu pala ing Apung Ginu kareting kaurasan, ing padala na ngana ing api. Ban katapusan na, lasawan na retang mendimlang bala tamu katutuan king pamibie-bie tamu, na bala tamu okay mung mipapalyari keting lipunan tamu. Pero ali, kailangan ta lang lasawan at ditak-ditak malaso la king pamibie-bie tamu reta, potang misasanmetung ta na ketang e tutu. Misasanmetung ta na ketang pamisip a okay mu ing makimate. Misasanmetung ta na ketang pamisip ning kalaraman. Na retang baluktut, ila nang maging diretsu. Retang e tutu, ila nang maging ustu king pamibie-bie tamu. Ban kanta mu ala nang pate, tukyan ta na mu nanu itang atyu king arap tamu. Nanu ing buri da ring dakal. E ta na biasang manalakaran, uling buri tamu misasanmetung tamu ngan. Nya pin pu akakit ke deting bage, anting ing Dios, pakialaman na katamu kareting kaurasan a reni. Ding aliwang tau, e ta pu buri ing pakialaman da katamu. Buri yu pu ing pakialaman da kayu? E ta la pu buri ring mapakialam a tau. Pikakasaman ta la pu ring mapakialam a tau. But this moment, king kekatamu pung ebanghelyu, anti nang sasabian ning Apung Ginu, pakialaman ke ing pamibie-bie, guluan ke't ligaligan, ban kanta magulu iting mindimla king pusu yu, ban kanta lasawan nung nanu man ing mengasyas na karing pusu yu. Nung karing dakal a beses ning pamibie-bie tamu, ing pangadi tamu pu, Ginu, dinan mu keng kapayapan. Ginu, dinan mu keng pamisanmetung. Pero kaniting Domingo makayaliwa ing pangadi tamu. Ing pangadi tamu pu, sabian tamu king Apung Ginu, "Lord, disturb us." Ginu, ligaligan mu kami, guluan mu kami, lalung-lalu na potang misasanmetung na ke king kamalian. Potang e mi na balu nanu ing katutuan. Ligaligan mu kami potang abe-abe kami at maging metung na mu na ala na keng pusu para karing pakakalulu. Ligaligan mu kami at guluan, o Ginu. Potang ing balu mi nang sabian ban kanta ala nang pate, okay mung tuki kami ketang ikompromisuan mi nanu ing tutu ampong nung nanu ing makayarap kekami. Minsan pu, kailangan ta la reting masakit a katutuan king pamibie-bie tamu. Ban tamu migising tamu. Ban kanta mu akit tamu nanu ing dapat tang gawan. We are not only a devotional Catholic. E tamu mu pu mangadi. E tamu mu pu sisimba. E tamu mu pu magrosaryu. E tamu mu pu sisiklod. E tamu pu magserbisyu king pisamban. Tapos yari na't ala ta nang gagawan, na potang atin tang ikit king Facebook, mag-bash ta na't sabian tamu dat e makialam ing pisamban. Ali pu. Potang king imoralidad, ala ta nang boses. Potang karing katiwalian, e ta ya buring makialam ing pisamban. Potang king kamuritan da reting tau ngareni, e ta ne buring makialam at e ta ne buring magsalita. Gagawan ta neng pipi ing kekatamung konsensya. Ali pu. The readings today, i Jeremias, papakit na kekatamu nung pakananu pu manalakaran king katutuan. Ing kekatang ebanghelyu, pagdala na katamung ali pamisanmetung, nune pamisagsagan. At sabian na pung San Pablo king kaduang pamamasa, sige, finish the race. Continue the race and focus on Jesus. Ituloy mu ing laban at lawan mu mu itang goal mu, apin Jesucristo. Nung nukarin at ninu ing katutuan king pamibie-bie tamu. Pasibayu pu, Pota pung sinabi ta ne pu itang, ban kanta ala na lang asabi. Atin ta na pung kukompromisuan kanta. Kukompromisuan ta itang katutuan at dapat sanang sinabi tamu, pero e ta ya sinabi. At uling gewa tamu ita, ditak-ditak pu pala ating mandimla king pamibie-bie tamu. Ditak-ditak pu pala kakapal na itang pamandimla at maging cold ta na pu, manlalamig na yung relasyon natin sa bawat isa. Angga potang mendimla na ing egana-gana, mapata ta na, e ta na buri, at e ta na balu nanu ing katutuan king pamibie-bie tamu. Then, e ta na pu bisang papakialam. Bie ke ini, katawan ke ini, e yu ke pakialaman. Pero kaniting Domingo, papakialam tamu king Apung Ginu. King mendimlang pilubluban tamu, king maling pamisip tamu, at potang miyabe-yabe tamung ing baluktot yang gagawan ta nang diretsu, at ing mali yang gagawan ta nang ustu. Our prayer, disturb us, Lord. Ligaligan mu kami, guluan mu kami, pakialaman mu ing bie mi, lalung-lalu na potang e na ke bisang papakialam. Uling ing metung a obra ning diablo, apin ta itang potang e ta na bisang papakialam karing pamilya tamu. E ta na bisang papakialam karing aliwang tau. At buri tamu, itamu namu at ing panlalawe tamu yang ustu. O ita pu ing anyawaran tamung grasya ngeni king Apung Ginu. Buri yu pu ing papakialam? Ali. Pero metung ne palang obra ning diablo. Ban kanta, gawa nang marimla ing relasyun tamu, lalung-lalu na king Apung Ginu. Disturb us, Lord. Ligaligan mu kami, guluan mu kami, lalung-lalu na potang mangasyas na la ring pusu mi. Amen. Talakad tamu pu. Ume taya ngening ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Aduan tamu king Ginung Jesus, ing katmuan ne ing kayang iglesia at ing yatu, king api ning kayang lugud at ing bie. Nga tamung manalangin, Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Ulitan taya pu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Jesus, palablaban me ing iglesia mu, king api ning masigasig a pamanatad king kekang mayap a balita karing sabla, manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Jesus, palablaban mo ring anggang iglesyang Kristiano, king nasang magobrang alang pagal, king pamisanmetung da keka, manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Jesus, palablaban mo ring pamuntuk ding bansa king api ning pamagdulap katuliran at kapayapan para karing kekaming yatu at kagalangan king dangal ding sablang tau, manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Jesus, ipagkalub mu ing api ning kekang sikanan karing sablang kailangan dumalan king api ning kasakitan, kabiguan, at kalibakan. E mo sana paintulutan masira lub. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Jesus, patawaran meng pasibayu ing, patawan meng pasibayu ing kekang api karing pusu ning meligamgam a kasalpantayanan. o melili king dalan, manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Ginu, palablaban mo ring pusu mi king api ning kekang lugud. Ipayabud mung akilala at suyuan da ka karing kapara ming tau, lalu na karing kalulung dili, manalangin kami keka. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. King katahimikan da ring kekatang pusu, pangadi tala ngeni ring kekatamung kaluguran king bie a minuna na kekatamu, at ding kekatamung sari-sariling kayadwanan. Ginung Jesus, palablaban mo ring pusu mi king lugud mu, kabang pakiramdaman mi la ring amanu mu, at mamangan ke king dulang mu. Iti aduan mi mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, tanggapan mu la reting ain mi king pangaganap ning maligayang pamilibayan lamak ding banal mung misteryo, king kapamilatan mi kareti mu ring pigkalub mu, ika sana mismu ing pangaintuliran ming tanggapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ampat king pangabait na keti king yatu, binayu na ing matua ming pangatau. King pamailasa na, inos na ing kasalanan mi. King pangasubli nang mebie, pigkalaman ne ing dalan king alang anggang bie. At king pamaitas na banua keka, O Ibpa, biklat ne kekami ing pasbul ning banua. Uli nita, kambe ring sablang anghel ampong banal, daralit mi ing parangal keka, alang tuknang ngamingan pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimong titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinau ning bie na king pamailas ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne at dinuang ne iti karing disipulu na at ngana, kunan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na at ngana, kunan ye iti, ikayu ngan, at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu kaniting katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo 14 ing Papa mi, i Florentino at i Pasiano ring obispo mi, ding sablang pari, lalung-lalu na i Apung Eloy at i Apung John Paul, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyaun a bie ketang masalang arapan mu. King katahimikan da pu ning kekatang pusu, pangadi tala ring kekatang kaluguran king bie a minuna na kekatamu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe nang Santiago ing kekaming patulunan, at ding sablang banal a mabibie kalugud-lugud keka, king kekaban ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ding Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tamung Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling At ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Anting metung a pamilya ning Dios, ipakit ta pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Ini i Jesus, ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkis me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king kapamilatan niting sakramentong tinggap mi, miyagum kami kang Kristo at panigapu mi king mipnung kapagkumbaban, ing miwangis kami sanang lalu kaya keti king yatu, at mangaintulid kaming miyagum alang kapupusan karin banua. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu pu. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Atin tamu pung second collection. Deting malikung mapera, para la pu king Saint John Mary Vianney, o king ongoing formation da pu ring kekatamung pari at Basic Ecclesial Community o BEC. Dakal pung salamat king kekayung alang sawang suporta king kekatamung pisamban. Talakad tamu pu. Pasibayu pu, bayu tayu pupusan ting kapagmasusyan, paganakan na pu kekatamu niting ebanghelyo. Potang sinabi ta ne pu itang banal a langasabi, tuki ta namu, manahimik ta namu, ing buri sabian atin tang kukompromisuan, apin ta itang atyu king pilubluban tamu, ampo itang nanu ing dapat katutuan. At pota pung kinompromisu ta la reta, ditak-ditak pu pala kakapal, kakapal anting yelu, angga king mandimla na ing pakiramdam tamu. Ala ta na pu palang pakialam din karing aliwang tau. Nya pin kareting kaorasan ing Dios padala ne ing Api na at ing amanu na, ban kanita lasawan nanu man ing mendimla't mengasias karing pusu tamu. Nya pin ing pangadi tamu kaniting Domingo, Ginu, ligaligan mu kami, guluan mu kami, potang ing katutuan mitatakpan, potang misasanmetung na kami, ing mali yang maging ustu, ing baluktot ya nang maging diretsu. Disturb us, Lord, ligaligan mu kami, guluan mu kami king pamibie-bie mu. Okay mu pu ing neng minsan guluan na kata ning Apung Ginu. Okay mu pu ing neng minsan magulu tamu. Uling ing buri na sabian nita, apin ta itang e tamu kabud komportable king bie tamu. Nune, balu tamu, agyu tang manalakaran, nanu man ing paglaban tamu anting Kristiano. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, kambe da ring kekayung buung pamilya, king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Iting misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu ngan.